Ma ar yiwen yeznuzuy ddwa, le pharmacien, ur s-tufa ara aṭas n lweqt deg uzal. Saɛa kan gar 12 d 2. I testeɛfay, balak ɣelqen, mi ɣir lweqt i ttawin-d ḥetta lɛica. Qqar tura nekki ttwaliɣ belli ya lukan ur ttẓallaɣ ara ṭṭhur d lɛaṣer, ur ten-jemmeɛ ara di teswiɛt-nni, atan lɛaṣer ad t-id-yaf lɛica. Inak meḥsub llan tikwal jemmeɛ gar ṭṭhur d lɛaṣer, acu yellan fell-as waya, acu d-qqar ccariɛa, acu d-yeqqar lmedheb lmaliki deg wayagi. Barakallahu fik. Yerna ajmaɛ-agi d-jemmeɛ kan, yerna hal iṣeḥḥa taẓallit-agi, umbeɛd ḥetta lmeɣreb, tẓallat beɛd lɛica. Xaṭer ur tteffɣen ara deg umḍiq uxeddim-nsen ama tɛedda lɛica, inak d acu i d-teqqar ccariɛa deg wayagi. Barakallahu fik a lḥaǧ. Wagi aseqsi s wazal-is, axaṭer medden irkelli di tmetti, atan ttaṭṭaf-iten ṭṭhur lɛaṣer. Wagi ulac win yettaṭṭaf ara ṭṭhur lɛaṣer. Tamezwarut ilaq ad nẓer belli Rebbi subḥanahu. Wagi yesɣarayen. Anɛam a lḥaǧ. Aṭas, aṭas. Lweqt n ccetwa, ccetwa, yettali-d lmeɣreb mliḥ akked lɛica. Nekk ad d-nini tamezwarut, Rebbi subḥanahu lewqat i yexdem di Lqur'an Lkarim xemsa. L'aya, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Rebbi yenna-d taẓallit tesɛa lweqt-is. Taẓallit yerra-yas Rebbi lweqt u yerra-yas d lwajeb ad tẓalleḍ ma d-ikcem lweqt-is. Mačči uqbel, mačči mbeɛd. Yerra-yas lweqt-is. Lweqt-agi n ṣṣeḥ, mačči d une minute, mačči d dqiqa. Illa lweqt yettawin ssaɛa, 2 n swayeɛ, illa anda 3 swayeɛ, illa anda 4 swayeɛ. Lweqt, walakin kul taẓallit illa lixtiyari, illa ḍaruri. Akken gezmen-t beɛd lɛulama fi lixtiyari wa ḍaruri. Tagi tamezwarut, tis snat, Lqur'an Lkarim, ma nruḥ ar yiwet surat Lisra, yeqqar-d, matalan, yettwari-d kra n lewqat akka n tẓallit, xaṭer Lqur'an Lkarim ur d-yettawi ara ttefṣil n l'aya, i wakken ad d-yawi Rasul sallam ucbiḥ ad ifeṣṣel l'ayat. Yeqqar-d walakin Rebbi, أقم الصلاة لدلوك الشمس. Duluk ccams, zawal ccams. Ma yebdu iṭij, ad tebdu ad tɣelli seg igenni, yeɛni seg, ma tili tlemmast, ad tebdu ad truḥ cwiya ar lɣurub, ad truḥ, ad yebdu, ad tebdu taẓallit. Taẓallit ibeddun d ṭṭhur. لدلوك الشمس إلى غسق الليل. Ad tebdu lewqat n tẓallit-nneɣ. Beddun, ma tebdu, ad yebdu yiṭij, ad yebdu ad iɣelli, ad yebdu ṭṭhur. Ad yernu ad yeɣli cwiya, ad d-yas lɛaṣer. Alamma إلى غسق الليل. غسق الليل, yeɛni ma deg yiḍ, d iḍ. Ma d-yeɣli yiḍ, ad d-kecment tiẓulla meqqaren, lmeɣreb akked lɛica. Yeɛni Rebbi di l'aya-agi, lɛulama, ihḍer-d ɣef rebɛa n lewqat. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل. Yeɛni ad ihedder ɣef ṭṭhur, lɛaṣer, mbeɛd snat tẓulla di lleyl, ay deg yiḍ, وهي المغرب والعشاء. Mbeɛd l'aya tettkemmil, وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا. وقرآن الفجر, lɛulama, mačči d leqraya n Lqur'an, bal ṣalat lfajr. Ar imusnawen, lmeɛna Rebbi ad iqqar, rnu taẓallit n ṣṣbeḥ. Yeɛni, yebɣa ad d-yini llan xemsa lewqat. Ṭṭhur, lɛaṣer, ma yebdu ad tṣubbu iṭij, lmeɣreb, lɛica, ma d-ikcem yiḍ, u lfajr, atan taẓallit yiwet i yellan, وهي صلاة الصبح, neɣ zik qqaren ṣalat lfajr. Xemsa lewqat-agi, d wigad-agi d-ifka Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim. U Rasul صلى الله عليه وسلم bac ad iẓer exactement, yusa-d Ǧibril عليه السلام, iṣubb-d, yenna-yas atan bac ad ẓren wigad d-yettmeḥsisen amek i d-usan lewqat-agi. D Ǧibril عليه السلام i d-iwwin. Ɣef annect-agi lewqat-agi usan-d s Rebbi subḥanahu, s lwaḥi.